Aḥḥu kan a bidukan, a ɣid nnker ukan, a ndaɣ nagg lfays ma ɣ itblukan. Waxxa njla ndder ukan, nrmi lmrṣad ur nfl ukan. A nn nagg s Dda Mḥend ma d aɣ isal ubeɛlukan. Awa Allah, ur d nafeɣ lqahwa inu dar waclli. Lḥram. Issn Ṛebbi wacan is is yadda lqahwa inu. Nniɣ d walu. Itfu bnadem. Almar ad ikcem d Rremḍan. Ur ta nɛdl ccebbakiya, ur ta nɛdl slillu. Wah, mta ka zra izri Rremḍan ad, ha? Ad aɣ awd iɛawn Ṛebbi. Ay isxer Ṛebbi. Ixṣṣa nmci ad nk ssuq ad nqḍu kulci ɣilli ixṣṣan. Ixṣṣa ccebbakiya, ixṣṣa. Ka ɛibad Allah. Issn Ṛebbi is daɣ irẓem Dda Mḥend. Wa Dda Mḥend, isawa ɣ indelli. Rẓem a lbab, rẓem. Dda Mḥend, mani kan tgid, bixir? Ma tɛawad kulci mzyan? Lumur bixir? Fid za lqahwa lli iberrden? Iɣ dark tlla? Ih, lqahwa lli iberrden ur dari tlla mskin. Ax tid irɣanin a ɣid nskar. Ssent. Bzza dark ɣid innan a Dda Mḥend. Awa s ma tskart, akin zaɣin, ur tlla lqahwa iberrden, han nekki ur dari ma ɣid skar. Akin ɣin. Ak iɛawn Ṛebbi ar daɣ ṣṣbaḥ, in ca Allah. Azul a Dda Mḥend, mani kan tgid, bixir? Kulci mzyan, tfejjijt, lehna? Fid za ɣiklli bedda, ɣiklli bedda, lqahwa iṣemmiḍen. Aski ɣilli kutni f lqahwa iṣemmiḍen, ɣan ur dari illa mskin. Darnɣ ɣid ɣilli rɣan ɣid illan. Ur ɣid mskin kra iṣemmiḍen walu. Tbark Allah uddu ɛla ssi Dda Mḥend, tbark Allah, tbark Allah. Mazal dark innan iɣ dark ur lqahwa iṣemmiḍen, ha? Hada wa nekki s ad tɛejjabɣ lmarka n kli s iggin lqahwa iṣemmiḍen. Ana wa midden zik ṣṣbaḥ ar ttinin kra irɣan. Nekkni kra n lqahwa iṣemmiḍen ur ad ɣid iṭṭalab ḥtta bla kinu Dda xali Yasin. Ur nssen mani kra deg nsker. Ak ihdu Ṛebbi. Ajna wa kull axluyan, ajna kull axluyan, ur telli lqahwa iṣemmiḍen, nekki rad ftuɣ bḥali. Akin ɣinna udda ssi xali Mḥend. Aniɣ d Dda Mḥend. Akin ɣinna. Ɛawn Ṛebbi, ur telli lqahwa iṣemmiḍen ur illi yat. Lbakur ad ur bakur, ixṣṣa kan ad as-sujadɣ lqahwa s iṣemmiḍ, ay bedda s isuri ubla kra yat zik ṣṣbaḥ. Itfu ɣir bnadem. Hi, zrn daḥ ibergagen ḥedd rbadi, a Ṛebbi ssalama, ur asn ttili ḥma d ttinin. Ya Laṭif, astawdi bukk Ṛebbi. Wa xali Yasin, wa xali Yasin, wa mani trid, askar ma d lhid, ma gan, ma gan, aya. Itina wagi tin marad, ur marad kin Yasin, ma tsigin, ma trid. Kama iḍur Ṛebbi, xali Yasin, iskan raggi, nsqsa ma gan di, ha? Askar, bixir, tfjjt, ma gan tusit. Izd awal margin kutaran ad skn lɛwaqil nsn ar gabl mitna ad aɣ iḥfḍ Ṛebbi. Izd ur t-iqṣud Ṛebbi ad aɣ inṣer Ṛebbi, Ṛebbi ssalama, itfu bnadem. Ad ur tili tɣicanat kis ak ddin ɣad si Remḍan ayad, menz titɛeddel lḥelwa, tɛeddel slillu, tiwid kra, ẓriɣ ur tusit walu ɣ ssuq ɣaṣṣa. Ɣan helli. Isaw ma ya ssuq nnik rak nɣer ad iḥin nak taqqilt. Ma tsikil, ma tsikil, rak fḍu. Hanna wa Ṛebbi ur yujja lmarkan, kura ɣ yujja lmarkan, kan salal tudert-na. Tfu, sira ɣ nrwa ssukkur bḍu ɛla juj. Hanna wa ɣaya d application kat kid ɣ ammas n lbarnamaj n Plotagon, ḥ Play Store, ɣas kid, zedɛa luqt. Zud, iɣni tɛict tudert n lmeɛqul ḥqid. Uf, terẓit a wedda gayun, uf. Limma ka yaḍu rruṣun. Kunni wanna ka teẓram ar settin n rruṣun, ma ki ma tgita, ki tgita, lmunikka. Yaḍ lkarṭun. Akin wa ɣinna xali Yasin, nki s rad ftuɣ ad yin ḥyat luqt-id. Lakin ɣin, ixtiwi-d kra, ad ɣur tut, ad aɣ-tennat. Sidi tṣunit x ssḥur. Ṣafi, yalla. Ɛawd Ṛebbi. Isni ad li lmarkan kma gan Ṛebbi. Ittu. Zid, zid, zid aɣ nrwas, zid. Akid ur iran. السلام عليكم، أهلا دا محند، ماني كان تكيد بخير، كلشي مزيان؟ ويخ الحمد لله خالي ياسين، كي حفظ ربي، مرحبا، مير على الخاطر، غيك لي بدا. يا ود دا محند، غيك لي سكاد لي النير، ها. القهوة يسميض، غيك لي بدا، أستين ور تسماطل، كي حفظ ربي. صافي، غير تهنا، دير هذاك التيناوي، غزايد التياور، تدير هذاك التيناوي، غير توجاد، خطا لي سميض، الله يا ودي. الله بعدا، القهوة نحي سميض، نبتوشكات. هكا وتحفظ ربي دا محند. يلا، سير فيكين. Hati tujad a xali Yasin, yallah bṣṣeḥḥa u rraḥa, han lqhwa nk ifrden. Yallah, arama tbrrad mɛa ṣṣbaḥ. Lqhwa tiwit tt id tbrrd. Awa ak tt inn ak srɣ tt id, ak iṣṣafeḥ Ṛebbi. Is d awa is ra tinim muqɛ iyi tssxlɛt. Mnna ussan awd ukan tinit awi t xlli ibrrd, awi t xlli iṣmmiḍ. Ɣilad ḥ t id iwiɣ, nit id xlli irɣan. Yak ur d is-txlin. Anna wa nkki s ak yadlli nniɣ is ak t llaɣ xlli ibrrd, maca ad ak nnaɣ srɣ tt id. Walaynni a wddi bnadm ad tagad tgid ur tfkkrt. Ɣṣṣr ad bbiḥ immak ag yan nruḥ d lɛbas. Ṣafi tftit gisnt. Walaynni drri d lhemm.